Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh, daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ April ha pa 12 nyi, shinˉ nyi, lawˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka neˉ 25. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka neˉ 25. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw, paˇ neˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve pa taw, leuˉ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ-oˆ. Hpawnˬ hpoˆ chehˇ-oˆ. Suhˆ hteuꞈ suhˆ cehˬ nawˉ ehˍ daꞈ jaˇ k'oˆ ve lehˬ, aˬ laˬ hk'e suhˆ cehˬ teˇ cehˬ le le awˬ hpaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, nawˉ ehˍ naˆ ehˍ gawˇ ehˍ k'ai ve yoˬ. Hk'aˆ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi sha jaˇ, daꞈ jaˇ, heuˇ jaˇ, nawˉ jaˇ, chaw hpo sha jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh yehˬ g'oꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma maˇ kaꞈ ga daꞈ puiˉ ve pa taw, nyi sha ve hk'aˆ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve kaꞈ chaw teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ. Yonˍ ve chaw laiˉ g'aˇ teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw, yonˍ ve chaw laiˉ g'aˇ teˇ geh chehˇ taˍ ve pa taw, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ kanˉ yawˇ te leh, a shu yawˇ awˬ vuiˬ yawˇ pfuhˇ leh, teˇ geh pawˇ naꞈ leh hpoˆ chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi sha jaˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ co-e htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ-aw le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chi aˬ laˬ hk'e hk'a shuˍ hk'a shuˍ hpehꞈ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o le, hawˉ hk'aˆ 51 k'o yaˇ miˇ 49 cawˬ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o yaˇ miˇ 50, hawˉ hk'aˆ 50, teˇ pawˆ pawˆ k'o yaˇ miˇ 51, hawˉ hk'aˆ 49, chaw suh ve teꞈ ve aꞈ cuˇ leh awˬ yanˇ chi chi hk'e ciˉ ciˉ peˍ ve pa ve cawˬ kaꞈ maˇ-oˬ ve lehˬ, g'a k'oˆ k'o, 50 50 le, 50%, 50%, hk'a hui-ehˍ hk'a hawehˬ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ g'aˇ g'a k'oˆ k'o, hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ k'o yaˇ miˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ leuˉ maˇ te teh taˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ, hk'a shuˍ-ehˍ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˬ kuiˬ awˬ k'o, yaˇ miˇ ma mui kuiˬ hpawˇ k'o chaw biˇ leh hawˉ hk'aˆ mui kuiˬ hpawˇ k'o k'awehˇ ve k'oˆ ve chaw, aˬ laˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ bon yehˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ chi htaꞈ ma pa taw bon hk'e ceh ceh lawˬ bawˬ ve le. Bon yehˬ k'ai mehˍ, bon yehˬ k'ai mehˍ k'oˆ leh g'aꞈ peu leh yawˇ k'o htaꞈ ma pa taw aˉ hk'aw chehˇ-a ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw bon yehˬ chaw mawˬ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo tawˆ la tuˬ awˬ pon yaꞈ taw chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ chehˇ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'aˬ ma daꞈ leh bon yehˬ hk'aw lo laˬ gaˬ ve le. Hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma luˬ leh haiˬ jaˇ leh maˇ laˬ gaˬ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ tuˬ laˇ maˇ heˆ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve a maˇ caˉ daꞈ bon yehˬ laˬ ve k'o, chaw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve htaꞈ caˉ daꞈ ve, oˇ hk'e yoˬ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha hkawˇ na leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chi awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve leh laˇ. Awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma ceh tiˉ sheh k'ai ve tiˉ k'o nyi sha daꞈ k'oˆ kaꞈ, uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ awˬ pon te kuiˬ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ paˇ k'o maˇ hpehꞈ ve pa taw, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ceh tiˉ taˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ aw. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ceh tiˉ pawehˇ taˇ te, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ceh tiˉ bon yehˬ hk'aw taˇ biˇ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ aw. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh teˇ geh hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ biˇ la, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh te g'a leh, hk'a shuˍ hk'a shuˍ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, mehˇchawˇ paˍ i kaꞈ mehˇchawˇma maˇ k'oˆ kaꞈ, maˇ awˬ ve lehˬ yehˬ hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, maˇ awˬ ve hk'a shuˍ hk'a shuˍ ca hpehꞈ la tuˬ yoˬ le. Mehˇchawˇma cawˬ kaꞈ ciˇ ciˇ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon yehˬ hk'a lehꞈ k'ai leh, yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le kaꞈ bon yehˬ hk'a dehꞈ k'ai ve k'o awˬ hk'a lehꞈ, bon yehˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ kaꞈ yaˇ miˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ hk'a lehˬ, hpawnˬ hpoˆ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ hk'aw lo taˇ chehˇ. Shinˉ nyi gaˬ k'o aˉ hk'aw lo taˇ hpoˆ, shinˉ nyi gaˬ k'o awˬ hk'a lehˬ hk'a chi hpehꞈ lo taˇ hpoˆ, shinˉ nyi gaˬ k'o shaiˍ hk'aw laˉ hk'aw lo taˇ hpoˆ, shinˉ nyi gaˬ k'o venˇ hk'aw tcuh hk'aw lo taˇ hpoˆ, shinˉ nyi gaˬ k'o bon yehˬ hk'aw lo hpoˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Heˍbrehˇ 10 ka neˉ 25 awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ k'oˆ ve, maˇ k'ai gaˇ-oˬ ve k'o shu geh maˇ k'ai gaˇ ve, shu geh maˇ hpoˆ gaˇ-oˬ ve, nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te k'oˆ ve, nawˬ hui taˇ te mehˍ k'oˆ ve mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui taˇ te k'oˆ ve, yaꞈ shawˉ kaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh pa taw leuˉ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'oˆ ve chi, bon yehˬ maˇ laˬ ve chaw kaꞈ bon yehˬ laˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ tuˬ loˍ ve, sheh k'ai piˇ tuˬ loˍ ve, a lawˇ pfuhˍ bon yehˬ teˇ geh k'ai gaˇ neˬ, bon yehˬ hk'aw lo teˇ geh mui gaˇ neˬ, hkui ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ teˇ geh ca te-a k'oˆ leh, g'awˬ sheh tuˬ awˬ chawˇ te tuˬ ku loˍ loˍ ve naˉ. Bon yehˬ maˇ laˬ ve chi hk'e k'ai tuˬ ve nawˬ hui teˇ hpaˍ bon yehˬ maˇ laˬ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, venˇbaˆ taˍ ve hkawˇ yaw piˇ-a k'o, leuˉ leh maˇ laˬ gaˇ-oˬ ve yoˬ. Lawˇ pfuhˍ neˬ bon yehˬ teˇ geh k'ai neˬ, teˇ geh mui-a neˬ, oˇ lehˬ le beˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ chawˇ te piˇ ve awˬ hk'aw lo, na g'a piˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh teˇ geh shiˍ daꞈ laˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, awˬ g'aˇ piˇ tuˬ loˍ ve pa taw, awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ loˍ ve, deˇ hkawˇ maˇ loˍ le, deˇ hkawˇ maˇ loˍ. Bon yehˬ maˇ laˬ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ deˇ hkawˇ maˇ loˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ loˍ ve pa taw, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ leh sheh k'ai daꞈ tuˬ loˍ ve mehˍ. Chi pa taw teˇ geh hpawnˬ hpoˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpawnˬ hpoˆ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpawnˬ hpoˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ tawˆ la piˇ le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ca ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'o hawˍ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ 22, 37 awˬ hk'aw lo nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve law. Haꞈ ve chaw geh k'ai ve awˬ, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha haꞈ k'o, G'uiˬsha ve haꞈ ve chaw hk'a biˇ hpoˆ laˬ ve awˬ, maˇ hpiˆ maˇ yaꞈ leh hpehꞈ cawˇ ve kanˉ. Ngaˬ G'uiˬsha haꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ shaˍ tiꞈ te, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve k'o, teˇ k'o g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na cawˇ jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ laˇ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ veuˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Yoˇhanˬ k'oˆ ve hk'e le. G'uiˬsha haꞈ k'o, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui kuiˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha a loˍ ca kuiˬ bon yehˬ lo k'ai ve yoˬ. Maˇ k'ai k'o, maˇ haꞈ ve hk'e hpehꞈ ve. Nawˬ hui bon yehˬ maˇ laˬ, G'uiˬsha maˇ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ k'o, leuˉ leh k'awꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ ve. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, ha lawꞈ k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha geh hkeuꞈ teˇ geh k'ai-a k'oˆ leh, bon yehˬ lo shiˍ k'ai piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 25 naˉ 3 hk'aw lo, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ k'oˆ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ ceh tiˉ cawˬ ve, chi pa taw ngaˬ ceh tiˉ nawˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'a haꞈ ve k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha lo, G'uiˬsha geh k'ai ve, ngaˬ hui bon yehˬ k'ai ve, oˇ chaw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ maˇ k'ai ve taˇ te-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Teˇ geh hpawnˬ hpoˆ ve htaꞈ baˬ taˉ peuˬ nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te. Bon yehˬ maˇ k'ai ve taˇ te. Chaw moˍ chaw cuˇ geh maˇ k'ai ve taˇ te. Shu bon te kuiˬ maˇ k'ai ve taˇ te. Bon yehˬ maˇ k'ai ve chaw yawˇ pa sheh kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Bon pawehˇ maˇ k'ai ve kaꞈ yawˇ pa sheh kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Shu bon te kuiˬ lo maˇ k'ai kaꞈ yawˇ pa sheh kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Pa sheh kuiˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ ve pa taw maˇ heˆ-aw. Yawˇ ve awˬ lawn pa taw ceh tiˉ hpehꞈ ve chi pa taw, G'uiˬsha haꞈ k'o, pa sheh kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha geh k'ai ve k'oˆ ve chaw haꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Hkeuꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo k'ai-a k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma, bon yehˬ maˇ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve mehˍ k'oˆ ve chaw teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o, ngaˬ hui bon yehˬ lo k'ai ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi ponˬ laˬ ve chi peuˬ teˇ nyi nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˍ taˉ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hkawˇ awˬ uˉ ma naˉ le, bon uˉ ma, bon hkawˇ awˬ uˉ ma, a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ chaw g'a kaˇ ve bon hkawˇ pa taw, bon hkawˇ k'oˆ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, nawˬ teˇ hkawehˇ tiˉ cawˬ, teˇ hkawehˇ tiˉ kaˇ leh nawˬ teˇ hkawehˇ tiˉ yonˍ chehˇ leh awˬ suhˍ k'oˆ te teh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ chi. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon hkawˇ na tuˬ loˍ ve k'o, bon hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ kuiˬ awˬ bon yehˬ lo hpehꞈ ve, yaꞈ nyi hk'e le online awˬ hk'aw lo maˍ leh maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ meuꞈ leh saiˍ hk'aw laˇ hk'aw ca vuiˬ caˇ ve hk'e ceh ve, Htaiˇ miˬ chaw k'o mvuhˇ kaꞈ htaˆ caˇ ve k'oˆ ve laˇ. Mvuhˇ kaꞈ htaˆ caˇ ve k'oˆ ve laˇ, maˇ heˆ k'o cha bu caˇ ve k'oˆ ve laˇ, maˇ heˆ k'o hawˆ pawˆ caˇ ve k'oˆ ve laˇ. Chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˆ chi htaˇ maˇ heˆ, hk'aˬ poˬ chi poˬ maˇ heˆ ve, teˇ pawˆ pawˆ e ve teˇ chiˉ maˇ heˆ te hpehꞈ ve chi ve online k'oˆ ve bon hkawˇ chi hk'e ceh ve awˬ tehˬ awˬ na ve bon hkawˇ ngaˬ hui ve bon yehˬ hk'aw cawˬ ve, ngaˬ hui ve ciˇ cawˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh, henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve teˇ shiˉ teˇ hkawˇ nyiˇ shiˉ nyiˇ hkawˇ g'a kaˇ ve, chi teˇ shiˉ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ a laˇ naˍ dawˇ k'o nyi ma sha leh pawˆ k'ai leh hk'aˬ hk'e ve hkawˇ g'a kaˇ ve ngaˬ hui maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ shiˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ. Chiˇ mvuh 122 awˬ tawehˇ te k'o lo, hkeuꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai yoˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ ha lehˬ jaˇ k'oˆ ce Daˍviˆ, oˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'oˆ ce, ha lehˬ jaˇ k'o hk'a te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'a cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ baˬ leh k'ai ve k'oˆ ve, awˬ lawn k'o oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ ve lehˬ caˇ tuˬ g'a caˇ ve hk'e le awˬ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve awˇ 16 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ bon yehˬ lo k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ bon yehˬ k'ai ve, bon yehˬ taˆ ve, bon yehˬ caˉ daꞈ leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 42 awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi le bon yehˬ k'ai leh bon yehˬ taˆ leh bon lawˬ leh bon hkawˇ na leh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve k'o, bon yehˬ k'ai ve k'oˆ ve chi awˬ venˇbaˆ ca ca ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ ca chiˇ aꞈ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ca ve, leuˉ leh bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon bon yehˬ lo k'ai ve, bon hkawˇ htaꞈ leuˉ leh g'a kaˇ htaˇ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve chi maˇ la ve pa taw, hpawnˬ hpoˆ chaw hpawnˬ hpoˆ kuiˬ, G'uiˬsha ve chaw hpawnˬ hpoˆ kuiˬ bon yehˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'a shuˍ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve, nyi ma teꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui mvuhˇ haw hk'aw ve ceh tiˉ ca g'awˆ na chehˇ k'o, cawˇ ve yonˍ hk'aˇ cawˇ ve bon hkawˇ maˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Ngaˬ hui awˬ pon uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ chi teˇ pawˆ Htaiˇ miˬ lo k'ai leh bon ca maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ teˇ kaˬ le le k'oˆ aˉ ve, bon yehˬ maˇ shiˉ nyi k'o, bon yehˬ maˇ k'ai ve, saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ ve bon maˍ hkawˇ shiˉ nyi nawˇ hpaˇ bon hkawˇ ceh tiˉ na leh bon yehˬ maˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ deˇ ve, naˉ nawˬ suh leh nawˬ naˍ laˇ k'o, saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ aꞈ kuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh deˇ caˍ caˍ gaˬ-e ve. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ cawˬ law hk'a peuˬ peuˬ tiˉ k'o maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve awˬ taˇ na k'oˆ maˇ heˆ na. Bon hkawˇ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve bon yehˬ hk'aw lo ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve bon yehˬ lo k'ai k'o, ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ nu ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, bon yehˬ lo k'ai leh bon yuˬ shiˉ yuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, bon yehˬ lo k'ai ve k'oˆ ve chaw teˇ geh hpawnˬ hpoˆ-a ve k'o, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui shiˍ ve pa taw leuˉ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ-oˆ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui bon yehˬ lo gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve. Leuˉ leh ngaˬ hui Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 3:13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ le k'o, venˇbaˆ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw nawˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a heh k'ai tuˬ, yaꞈ nyi tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ-oˆ. Beˬ ve lawˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui bon yehˬ lo k'ai ve k'oˆ ve chaw, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve g'a mawˬ kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hkui teˇ hkui bon maˍ kuiˬ hk'aw k'oˆ taˉ jaw ve aˬ miˍ ceh ve naˉ, suhˆ te ceh ve, suhˆ teˇ hteh tiˉ te leh aˬ miˍ toꞈ maˇ g'a. Suhˆ hteh hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ laiˉ hteh caw tuˉ kuiˬ piˇ-a k'o, teˇ maˬ teˇ maˬ haw-a k'o, haw toꞈ leh aˬ miˍ toꞈ hehˇ-a laˇ ve. Leuˉ leh ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ yehˇ ve maˇ kuˇ suhˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw, suhˆ tuˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Suhˆ heh leh yehˬ te chehˇ k'o te chehˇ ve, suhˆ tuˉ k'o lehˬ, aˬ miˍ hk'aw toꞈ chehˇ mawꞈ dawˇ leh g'awˬ piˇ-a k'o suh ve. Yawˇ teˇ hk'awˇ ceh tiˉ k'o maˇ hpehꞈ, awˬ kawˍ nu ve chaw toꞈ htaˇ yawˇ g'a g'a haw toꞈ ve. Maˇ kuˇ hk'e le ve, maˇ kuˇ suhˆ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'o teꞈ chiˉ te maˇ g'a kaꞈ, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, bon yehˬ lo k'ai ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve meuˇ hteuˉ ngaˬ hui ve phone teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hawˉ ngaˬ hui yehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ peuˬ-a laˇ k'o, battery peuˬ-a laˇ k'o, awˬ g'aˇ g'a shaꞈ keu ve yoˬ. Chi pa taw maˇ shaꞈ-a k'o maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ g'aˇ shaꞈ kuiˬ co ha awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ shaꞈ kuiˬ hk'aw le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, bon yehˬ lo g'a k'ai leh, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ chi kaꞈ a yeˆ uiˍ jaˇ ve, ca ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ, hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ k'oˆ ve chaw, hk'a peu-eˬ ve awˬ g'aˇ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw awˬ g'aˇ g'a ve, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'aw shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ k'o, oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ pa taw kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve, awˬ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ g'a te ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ, nyi ma i chehˇ ve, ce k'ai chehˇ ve k'awꞈ taˆ la tuˬ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ g'a tuˬ chi G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi pa taw chi hk'e ve g'a kuiˬ awˬ ti bon yehˬ lo ngaˬ hui maˇ k'ai k'o, aˬ htoꞈ ma maˇ g'a tuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ mawˬ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw bon yehˬ k'ai ve pa taw ngaˬ hui yonˍ ve kaꞈ maˇ la ve k'oˆ kaꞈ, yonˍ ve kaꞈ maˇ maˇ la-oˬ. Yonˍ ve chaw chawˇ chawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ g'a k'o, ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ nuˇ k'ai leh venˇbaˆ hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ cawˬ leh g'uˇ suhˍ lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma ve loˍ la le. Ngaˬ hui hpawnˬ hpoˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ ve awˬ g'aˇ chi loˍ jaˇ ve yoˬ. Bon yehˬ maˇ k'ai tuˬ awˬ pon pa she tuˬ ve awˬ lawn lehˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ, pa she ve awˬ lawn chi. Pa she kuiˬ cawˬ ve pa taw kaꞈ maˇ k'ai ve chi htaꞈ pa taw, oˇ ve htaꞈ pa taw chi hk'e hpehꞈ laˇ leh oˇ hk'e hpehꞈ laˇ leh k'oˆ ve, ngaˬ hui aˬ poˍ shaˍ lonˉ caˬ leh maˇ suh sheˍ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hk'ai hk'ai jaˇ ve aˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ poˍ chaw mawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, bon yehˬ k'ai k'oˆ maˇ k'ai k'oˆ ve, bon yehˬ k'awꞈ k'ai k'o, bon yehˬ hk'aw maˇ loꞈ aˉ k'aꞈ teˇ chehˇ ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ ve awˬ hawehˬ ehˉ chi ve pa taw k'oˆ ve, bon yehˬ hk'aw maˇ mui puiˉ maˇ chehˇ puiˉ leh aˉ k'aꞈ teˇ chehˇ ve k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ hawehˬ ehˉ chi pa taw bon yehˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e gaˬ ve, bon yehˬ maˇ k'ai gaˬ ve k'oˆ ve, awˬ yanˇ kaꞈ mawˇ law k'oˆ ve, awˬ hawehˬ tiˉ pa she ve, nawˬ bon yehˬ k'ai gaˇ laˇ k'oˆ ve, k'ai gaˇ ve yoˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ laˇ mehˍ k'oˆ ve, eˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ aˬ poˍ chi teˇ g'aˇ bon yehˬ hk'aw k'ai gaˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ hawehˬ chi teˇ g'aˇ pa taw yawˇ bon yehˬ k'ai maˇ g'a ve pa taw, yawˇ ve pa she kuiˬ awˬ hawehˬ chi G'uiˬsha awˬ nawˬ haˆ yuˬ hk'awꞈ piˇ k'o, yawˇ bon yehˬ lo k'ai gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ bon lawˬ piˇ-a htaˇ, taˇ lawˬ loˬ, taˇ lawˬ loˬ, ngaˬ bon yehˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ ve pa she hkawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chi a yeˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui paˉ awˬ poˍ leh ngaˬ hui poˬ hk'aˇ ca ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ chaw pa she oˇ pa she te leh nawˬ jaw hpaweh chehˇ ve yoˬ law k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, chi ve maˇ biˇ sheˍ, oˇ ve maˇ biˇ sheˍ, chi ve te-a sheˍ, oˇ ve te-a sheˍ k'oˆ leh, chi ve maˇ biˇ lawꞈ sheˍ ve pa taw awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ-a sheˍ k'oˆ leh, awˬ yanˇ yuˬ jiˆ laˇ leh, laiˉ ceuˬ ve nawˬ htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ ca shaˍ maꞈ-e ve, ca shaˉ-e ve, ca lawˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ nyi gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ k'o, awˬ nyi chaw jiˆ oˇ jiˆ te ve, awˬ lawn chaw k'oˆ k'oˆ oˇ pa k'oˆ k'oˆ ve, oˇ hk'e ceh te laˇ k'aꞈ sheˍ-oꞈ. Chi nawˬ htaꞈ maˇ tcuh gaˇ leh nawˬ htaꞈ maˇ nyi gaˇ leh te laˇ ve tehꞈ sheˍ-oꞈ. Taˇ ca hkanˍ te guiˇ loˬ. Oˇ hk'e yuˬ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ k'ai tuˬ awˬ pon chi hk'e pa sheˍ oˇ hk'e pa sheˍ te chehˇ k'o, G'uiˬsha awˬ bon kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve oˇ hk'e te k'oˆ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ sheˍ le. Shu aꞈ maˇ cawˬ, nehˉ aꞈ tiˉ cawˬ ve, a shu yawˇ awˬ to aꞈ tiˉ cawˬ ve, nyiˇ la baˇ la leh fawˉ la mehˍ laˇ leh maˇ heˆ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ te leh maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'a ciˇ pehˍ lo hpoˆ mui-a tuˬ ve, laꞈ dawˬ shuˉ dawˬ leh hk'aˬ hkuˇ dawˬ leh daꞈ k'o hpehˇ leh awˬ hk'a leh, teˇ geh zuhˆ shaˆ te chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Shaˍ nyi shiˉ nyi-oˬ, lo leh teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca pyawˬ toˇ ca guiˇ toˇ ca zuhꞈ toˇ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ heˆ. Nyi ma gu leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu k'a muiˬ liꞈ teˇ hpaˍ ka leh, hpu tanˇ ka leh, G'uiˬsha bon dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh, awˬ hpawˇ miˇ ma shiˍ daꞈ leh yaˇ duˬ aꞈ shiˍ k'ai leh, teˇ geh G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ ca peu-eˬ cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ ca peu-eˬ cawˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw hpawnˬ hpoˆ kuiˬ lo, G'uiˬsha ve chaw hpawnˬ hpoˆ kuiˬ lo k'ai ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ piˇ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui yonˍ ve maˇ la tuˬ awˬ ti kaꞈ hpehꞈ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ piˇ daꞈ kuiˬ awˬ ti kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hkeu yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh bon yehˬ lo k'ai-a veuˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ leh, venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve, tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, shehˍ nyi teˇ nyi k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ve awˉ lawˉ peu teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui shinˉ nyi tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi tehꞈ shawˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh oˉ k'oˍ pui bon laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ kuiˬ lo k'ai ve hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi shinˉ nyi cawˇ ve mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ-oˆ, shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ-oˆ, haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve hk'e, yawˇ hui ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ htaˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ gu laˇ-oˆ. G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh k'a chiˇ mvuh chehˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh lo jiˆ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, g'a pfuhˇ ve awˬ vuiˬ hawˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ kuiˬ bon yehˬ lo k'ai ve pa taw, a ciˉ kaꞈ maˇ shonˇ k'ai. G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ pa taw maˇ la ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve pa taw, ngaˬ hui leuˉ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a kuiˬ awˬ ti hk'aw lo hpawnˬ hpoˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, hpawnˬ hpoˆ chehˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ ve pa taw, na-e la ve awˬ bon g'a ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ htaˇ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ ha hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo, co zuhˬ ha zuhˬ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ mehˍ kanˉ te mehˍ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Bon yehˬ maˇ cawˬ leh bon yehˬ lo maˇ k'ai gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ, bon yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ leh bon htaꞈ tawˍ chehˇ ve maˇ shiˍ chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ k'o kaꞈ, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a kaꞈ bon yaˇ kaꞈ maˇ heˆ leh, hk'aˆ kaꞈ bon yaˇ maˇ heˆ leh, kanˉ te kuiˬ kaꞈ bon yaˇ maˇ heˆ ve pa taw, shinˉ nyi kaꞈ kanˉ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui awˬ pon G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ gu laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh yawˇ hui teˇ nyi ma hpanˍ k'ai chehˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ, nawˬ te laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, G'uiˬsha hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi leh ponˬ piˇ ve shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ maˍ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e le na yuˬ leh te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ la leh, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ hk'oˆ tawˇ hk'oˆ hk'a zuhˬ, ha meuˇ hkawˇ hpu zuhˬ chehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve hk'aw ka tiꞈ yeˬ piˇ mehˍ. Awˬ peuˬ teˇ hpaˍ bon hkawˇ, ha meuˇ hkawˇ hpu hk'e yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ piˇ sheˍ. Yaˇ ve shiˍ uˉ tcuhˉ yaˇ hk'aw htaˇ hk'a gaˬ, ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw te lo, awˬ shiˍ shehˍ mvuhˇ miˬ hk'aw awˬ shiˍ g'a caˇ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ yeˬ ve hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ piˇ. Laꞈ sheˍ haꞈ haꞈ ve chaw, ka tiꞈ yeˬ ve cawˬ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve hk'aw k'a muiˬ chiˇ mvuh loˬ. Haꞈ haꞈ ve maˇ yaˇ hui, maꞈ poˍ hkawˇ htaꞈ na sheˍ. Ka tiꞈ yeˬ leh yonˍ ve hk'aw lo G'uiˬsha ka te sheˍ.